labang sopor hut jasmet media personnel atum ongdu news channel atum media personnel atum militum akachupa ting pen nalitum ke bang pot nalitum pan suri team tiger hit penang choro pejirlo la pending arong lo la pen pin jasmet nitum team tiger pen labang suamai made press conference ke pangia bangke isonve dalam pen sinitum dak nalitum pan phalo pen hanglo alam thila poelo ladak Karbi Student Association atum song protocol lo la pen la song protocol pen la job penang an kati song penangan pasigum jipu ladak akapori dolo la pen ladak aprang jiji kese tum same la bangso isibera kese pedoya pan bori lo la pen dak Karbi lo social organization tum taningi lo bori lo uniden lo la pen kapadusi no chikloinan kep Siglo sirket angbong Karbi rong asar atum pen kapor pen latum akimang pen labangso unification of panatum clap pon lo bori pon lo lapan aku unide si alantum Karbi cultural society apa same hang pon tulo lapan api aku Karbi lapan amai panda hang pon tulo ningkane siglo ner ke pan ba alantum bori pon lo lada Karbi rong asar amai tumpen Karbi cultural society atum pen lapan aso taksi Karbi lamera maya tumpe alang tu bor ipon lo seta une dia jetheklong si aka keune kasiksa alang tu jetheklong si putot Karbi student ex atum bang tum chephalo bangin koyan bagdo alang tum chephalo chepapensi alang tum isia ding mathalo je itu pun de lo posi Karbi rong sarame tu Karbi society atum lapan Karbi lamera amai atum itu pun de lo pot ex atum bang chuphasina Ek satu bantu hang sina alang itu benda kopenia bidi sore doji mede pu mathasi alang itu ex Karbi Student Association apan bangi koe anba pan hang lo lapen labang so bangi koe pen ke hang ahut hadang itu bang pi je dong lo dilimet hang lo James Hanse lapen Binesor Hanse lapen Hang Sing Timung lapen asong Hanse Philip Taro itu bang pi hala bang so rong asarame lapen Karbi lapen amai lapen asong thasi hadak Karbi Cultural Society tum nangke pa pen itu bang pi dong lo bang pi dong lo pe dang supai tum lamjak jipidon lo lamthe jipidon lo nitum na dang bori pon itu ex tum do anseta nitum ta chingrum pet pensi nang itu make mangalong nitum tan klenon po nitum hadak cicadon lo lapen kese ro photo ko pot isi vet ke banya panta nitum Inglong po kese jasmet latum bangke aning ke hanglo pot itum extra ning hanglo lapen itum na bang po pusi hala bang so itum bang pi ke tong amai hora bang itum cicak dundak lo lapen putot mai si hang tulo halap so me pulo nitum bang ingkoi ba nitum nara extra me tong nun po pusi nitum hala bang so hut aku nitum cicak dun tulo lapen hala bang so hut nitum bang ingkoi ba ke unde delta bang great rokan ba nimso bimar tum pan ponsi nitum hala bang so me long dito ako jitong nutulo la sahala mo so me hora bangke ako nitum kese ex sumen same lamthe jailo no nitum korti bijoy beda lam jailo tarjena se ta lam jailo sonthasi binesor han se ta lam jailo la pa to an siding ithedolo la pa anu se un popo la so aning kethedo bensi ako pudot patumi abang la so ako asime me hang tulo nang la pen patumi bang ke nitum kapi juda mai lo pojara so me parai delo Kese ngom po panhang po, kese ropo panhang po, pen ropo atum sabe pakroi vekpo, patumi alamang, pakroi vekpo, la pen progredo marbage itum bopi inside nang kosi, halabo so me ho, itum parai si, patumi me bangke, song po kese da ada tang kirong dulo, song po ame, ahut sabe nedum ke bang yetum duo pot, halra kichogi junang iputa, hadak simai chailo, la pen, ronga saratu, laben nama itu kese sebagai tangga poisa depo sasujun puinang pulo seta netum ex kese itu tarjen hang siason bijoy beason son hasi bhubenik tiason lason hasi netum akordi itu pulo koya sing inglen pulo netum pipo lango petum dolo woge petum dolo jangsu petum dolo lang petum dolo Phagau betum latum nitum pira pomasi patu me bangke nitum kese ex itu memasi pira si atu me itu ada me dulin pruilo dapen me ke dohut hada kese long bottom seta nil jumu pan ako lampani toilo la se nilisi first speaker lo tumi bangke kaching room tu dai bu kese to man ke address I was the first person to address to the 5
KSA factions. Lasi lemetan silam ni cenglo, da pendu ban kacuni pun padolo, kacuning lang pun padolo, pelaso teng sini pi beresoran se sini gelo, pegapre expire tu gelo, la sabang ke alam tum tak kroy lo, la pen itum cingrum popo, alam tum alam cak nang cipilo, la so teng si ni tu matum bang ke me along ceparai delo, la pen cingrum delo, la si halaso, pa cingrum na mar ke la pohelo. Antum la song po ke se tum sabe non ki sivet do posi lam chak tipelo la pen lo je tokelo signature tipelo la so teng bang si putot non iko la piani ni tum putot halaso isi amai do topo halaso me ba ke tum interim isi a kese ke seng pon dia pan la sida kese ropo do posi ropo atuma present do po bangko present do po la pen bangko jal secretary do po la si bangko jal secretary bangko halaso present do mada election dopo. Nasi election na hura bangke, dah KSA sum dopo bang pokep, lasong nasi labe na itu bang pokep, rong asar tu bang pokep, lapen KSA tu bang kep ropo tu dopo bang pokep dopo. Total 200 voters dopo, lapen hala bang so 24 ni bangke, hada president eruting waipo, lapen secretary election dopo la bang. Halu itu si ing waipo, hada inu president manpo, inu secretary manpo. Lapen hala bang pia present tu bangke datum ke assistant secretary ba joint secretary man ko dapat hala bang pri vice president atum bangke datum ke vice president man ko la posong se atu bi tum si wai ponlo lasi pini lada de tum isialam ningarong pe galam la pailo la kese ropo ko song si ke pangrum ji ma pu kado be jam jaga da hangjo hanghai confuse ason aning ki pung do press media long da FB long sampai ke dam tum do pick la so cingrum nangi puke sada pini itu kanian tu mulai lo niat tu tim jagar tu ke kada cerok to kada active kada sensitive karbelong ko best situation si do mama karbelong ko si plan mama itu always sensitive tapi itu kada active ino cerok to pen dosi patumi inglong po sorry karbi ropo cingrum elo pen karjulong pen abasi ni tu make tim jagar hoi pen matalo latu man churo nei Latu bang curani po bangsa pini, la bangsa press dan nang kang alam sila hello, je kese inglong po, sorry, kese ropo tu kacing rumpe na jok, nitum ninga rompik, la nitum ning sampik, nitum tehopik, kacing rum hello, isi akhe, isi adet, ke paprang po di angkek lo, lasi, la bangsa kacing rum tega po, nitum pini bagai tim tiger po, pena bangke. KSA ropo tu masa metum akero pipar piklo lapen jasamet rong asar karbi rong asar tumapan lapen karbi lapen tumapan lapen ason taksi hala kene karbi cultural society masa met itu hin pada kero tu pipar piklo alang tu mas steps ken pada jo alang tu mas initiative ken pada jo pini KSA ropo isiwet kepincong telepon alang tu pancuro lapen nili team mate X nilum dari saya team ason dolo Garbis Association X team tu panda churopilo nilipen cenglok nilong nak cerap tu nak anta labang so cingrum nangi po along nak ceto tu nak cerap tu por nang pidu jakong nak pidu bidi dasuri nak pidu betul itu X KSA pen pansa methang tu no panda akero pipar piglo la pen itu tim dagar hin pen bang ke itu ke ningarong piglo la pen la inglo KSA ro po par bang ke itu akero pipar piglo Lasi pini bang la bang somai bang ke, alang tu man ke churo, jo la bang somai si tu kado polo, peplang polo, lasi jasemet pini nak tu man ke papon alam te bang ke lampi. Hello, lasi tim dagar alam jong sinan tu masabo cini itu mulote, tim dagar kumar lo mulote arju dah apa itu. Lasi tim dagar tu ke lagi si NGO so, nil tu tim dagar tu ke si NGO so. La benito mangke rat akisung ake boy rat ke dor de ke pope 100% piduji pole 100% dap tuji pole sedame alang tum ke so open ma chel so nat ka chera tum thek jimene pumata se tim tiger tum mangke ni tum bangke jeseng la maksud tim tiger NGO bangke jadi itu ma mena bangke tim tiger pose jiro la benito ma moto la benito ke man kon ke claim kon ke bangke serving others bangapan ka chera tum ka chidodun bangpan kang jinso dun uplifting lives mune tum akaya cheke kisung ke poya hot koson si kirum konjima koson si ke peun konjima kabaprang ko thigima labang se matalo lapendola building a better world pirke koson si ke mesen ke me et reng tok reng di ning sam din pen ke plan ki pi pen ke to keta ke to kachingi ke chat koson si ke mesen ni ma a better world pirke ki bi koson si ke pin
jong tek kima posi nil tu bangke jasmet nitum dak en ponlo la hello nitum jasmet amoto bangke la pen nitum bylaws prapjin pen nitum bangke dak nitum non bonai elo la sila prapjin mela so bylaws nitum dak printing po isa booklet bonai po pen aso bangke nitum rat pan patini po la hello la si to promote humanitarian service muni da tu makaya lo muni tu ma life lo ache lo ko social service ki pitekima la hello tu makiman gasle meda bangke ni tu molong tangga da be posa da be sabe members atum pe ni tu cirung cerek si la si pinia maya bangke ni li la an sini ni jot po ni tu ma athi malam asabo ni ye ponlo la pen ke baki kini bangke nang litum le nang litum aphan ako ke klar judak pen ki metu mucho ji la pen film tiger tu makiman tek pamedi bhar bangke ni tu ma chairman do ake hai Dhong Singh Kramsa alang li bangsa ako nang tu mala ko than pachi di pon chupo nili konvenor hin pen bangke nang tu mala pon si di than tek cholo kadong